Yo, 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 was geht ab? Gritti, Jimmy Hopkins, Bounce, wieder am Start. Ja, ich schlage vor, wir machen gerade als erstes so die Mission einmal da mit dem LG. Wenn ich dann mal dazu komme. Es ist wirklich schlimm. Da mit den Are you hurting yet? Yeah. Okay. Oh, die Steuerung. Ich kann es immer noch nicht mehr. Get a life! Don't stop! This is great! Out of my way! Ach herrje. Mal aufstehen und grad mal prügeln zuerst, hä? Das ist schwierig. Wo ist der andere? Der liegt noch. Aber ich stecke den Kübel immer noch. In a few years, this will be funny. Aha. So. Oh, wir müssen ja eigentlich in die Schule, ne? So ein Mist aber auch. Ja gut. Gehen wir halt in die Schule. Nimmt mich ja Wunder, was uns jetzt erwartet. Letztes Mal Chemiestunde mit Bravour gemeistert. Sowas von easy gewesen. Mal schauen. Das ist ja Kunst. Hello, ladies and gentlemen. I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of arts. Ja, da bin ich ja sicher. Wow, was ist denn das? Im Kunstunterricht musst du mit deinem Pinsel Felder malen. Um das verborgene Bild freizulegen, decke einen möglichst großen Teil der Leinwand ab, ohne deinen Gegner ins Gehege zu kommen. The fuck? Feinde: Floater, Crawler, Exploder. Power-Ups: Tempo, Pinsel, Feinde ausschalten, Stopp. Ja, mal schauen, was das ist. Start, ja. Ort Hilfe. Ah, das ist das. Gut. Hä? Aha. Und jetzt? Ja, ist ja jetzt nicht so wahnsinnig schwierig, oder meine ich das nur? So. Okay, so funktioniert das also. Ja, schwierig, ja. Wunderschönes Bild. That's excellent, Jimmy. Mind if I keep it? Interessant, interessant. Hey, sweet cheeks. Hi. Gegen Geschenke ein Kuh. Hallo. Magst du Blumen? I thought you might like these. Jimmy, you're so nice to me. I've been waiting for this. Aha. That was nice. I rock! Kussbonus freigeschaltet. I always knew I could do it. I haven't told on Süßigkeiten anyone oder yet Blumen today. schenken. Ja, wenn das so einfach wäre. Also los, Mission. Wir haben eine Mission. Also wenn ich eine küsse, dann komme ich 25% Energie wieder rüber. Hä? Ja, gar nicht mal so schlecht, würde ich sagen. Also, wo sind wir? Wo gehen wir? Ja, rechts und dann links. Hä? Schon wieder zurück ins Kreis. Nein, jetzt bin ich doch falsch. Oder? Oh je. More people can just... Your mom? Ah, so, oder? Mhm. You wanna be paralyzed? Das wäre schon, sind alle so aggressiv, oder? Das ist ja wahnsinnig. Library, so. Genau da ist der. Der Algi. Ja, ich werde jetzt wahrscheinlich die Videosequenz überspringen, wenn es geht. Weil das haben wir wirklich schon gesehen in der letzten Folge. Oder in der vorletzten. Bin jetzt gar nicht mehr sicher. Auf jeden Fall haben wir es schon gesehen und für die, die es halt Hey, schon Jimmy, geschaut did you haben, ever play Grottos and Gremlins? wäre es jetzt ein bisschen langweilig, das nochmal anzuschauen. Oder, so fair müssen wir sein. Hey, Algernon! I heard you wet get your bed nervous a again. Du lässt du meine Freundin noch einen neuen. You just bumped into me. So, du bist down. I really have to pee. Letztes Mal sind da drei gekommen. Okay, da sind nochmal zwei. What's his problem? I'm gonna make you. Leave him alone! You wanna see me lose? I just love it when someone beats up someone who isn't me. Hurt him. Oh, You better run! Ich komme immer irgendwie. My mom calls me Come on, Prince stop Algie. play acting. She says I'm really special, like a prince. Anna schnell verarscht. Greetings. Ja, so weit sind wir eigentlich schon gewesen. Wir haben's. Ja, die Steuerung. I gotta go now. Wir haben es nachher da verhängt, weil wir unbedingt noch haben müssen so einen Spind knacken. Also das Schliessfach. Müssen knacken, nachher ist natürlich ein Aufseher gekommen und I've hat already uns wet myself verwütscht. once Das this war natürlich sehr clever gewesen. Okay, people, I want to see your butts in those. Ja. Genau, da haben wir wollen knacken, oder haben sie dann geknackt, aber leider ist dann der LG ist dann der Algernon ist dann leider K.O. geschlagen worden. Cover me! I'm going in! Hey! Were there two people in that stall? Said they went into the bathroom. No more. I'll break every bone in your. Oh, crap. That was cheap. Ist gut bei euch? Oh my God! Also ich muss ihm jetzt einfach so Schutz geben. He? Ich muss ihn einfach beschützen beim Seichen. Das ist wirklich. Mommy told me to always wash my hands. Ja, I würde ich feel auch much meinen. better now. Komm, Freund. Neuer Freund. I wish Bullworth had a field hockey team. Kann der rennen? Ja, der kann schon rennen. He? Schwänzen. Oh, ich bin am Schwänzen, wenn mir jetzt einer verwütscht. Zu seinem Wanna Spind, be ja. friends? Bin ich blöd. Ah, ist es ja. Hätte es noch fast unnötig versaut. Here it is. Thanks, Jimmy. Here's the cash. I'll tell my mom that not everyone at Bullworth is mean. Ja. Streberrespekt. 5 plus. Top. Another good deed done. Er hat sogar sein Wort gehalten von wegen. Oh. You! Why are you Nein, not nein, in nein, nein, class? nein, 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 nein. Ich gehe ja in die Schule, wenn ich es schaffe. Schaffe ich es noch? Ja, da ist wirklich ein dichter Zeitplan, hä? Wie lange habe ich eigentlich echt noch Zeit? Wow, wie weit ist das? Was ist das Sport? Okay, ich probiere es jetzt mal. Vielleicht schaffe ich es ja noch. Hope you got sick days. Muss ich If da I durch? can't be a physician, I guess I Mal, mal, da komme ich durch. Weißt du, ich beeile mich, dass ich noch in die Schulstunde komme. Ja. Die verfolgen mich und wollen mich eigentlich aufhalten. Voll kontraproduktiv eigentlich. Komm, ja, da bin ich, ja, komm. Ja, die Schule, los. Jetzt spielen wir Ball über die Schnur. Oder was? Wo habe ich es verhängt? Nein. Muss ich da hoch, oder was? Oh, bin ich falsch? Hä? Hallo? Da muss Muss ich da unten durch und dann über oder runter? Ah, das ist ja unten. Umziehen noch zuerst. Logisch. Sport. Sport 1. All right, wimps, it's time for some wrestling instruction. This will require physical contact between you and your opponent. Don't any of you enjoy it? Ja, wohl kaum mit Füßen, oder? Was muss ich da machen? Neue Moves. Stand up and clap your hands. I'm gonna dump another crushing blow for Fatty. And all the land Oh. bullhorn fans, clap your hands. Yeah. You don't want to touch me. My smell is contagious. That's better, Hopkins. Please, I have nervous bowels. The land bullhorn fans, clap your hands. Ja, das That's what I'd like to see. My tender soul, I thought you were crushed. supposed to be tough, Jimmy boy. Can my esteem fall any lower? Aha. Hey, all you bullhorn Ja, ich fans, hab's wirklich nicht im Griff. You want to fail Crushing this class, blow for Hopkins? Fatty. My mom still thinks I'm a winner. That's right, Hopkins. Get close and personal. I have so many years ahead of me. Don't do it. Can my esteem fall So. any lower? Chill. The strongest boys in all the land bullhorn fans. Aufladungskombo freigeschaltet. Okay, boys. No messing Dein around this Wrestling time. Moves. Aha. Wow. Hopkins, I was wrong about you. Maybe you really are a really strong girl. Ja, die Trophäe hat's auch noch geschneit. You Streber. can count on Jimmy. Yes, sir. If I don't get that A, my mom will be. Ja gut, da sind wir ready. Für alles. So, jetzt haben wir mal Freizeit. Können wir ein bisschen Mission machen. Hallo. Ah. Die hat keinen Bock. Ich kenne mich da noch nicht so aus auf dem Schulgelände irgendwie. Ah, die Rothaare gefällt mir irgendwie noch. I'm gonna tell. Schauen, vielleicht kommen wir die mal noch über. So, über. Als wäre sie irgendwie ein Gerät. Ja gut. Junge, wie gross sie. Bin ich eigentlich so klein oder Do so? you know how you Too many wusses around here. Ja, grad gross ist er glaube ich nicht, da, Jimmy. Aha. Bin ich wieder zu weit. Ah. Stimmt, da ist ja die ein bisschen Hilfe oder so heißt die Mission. Botengänge. Sie haben einen blauen Pfeil, bla bla bla. Ja. Visiere PT mit L1 an. Machen wir. So, I'm gonna need your help with this. Okay. Aha, ja. Sounds all right. Thanks. Drogenkurier. Was sind wir? Machen wir einen Botengang, hä? Pöstler sind wir ja also auch noch. Kurier oder was auch immer. Bring Petys Paket zu Beatrice. Ja. Das ist mal eine Mission. Hallo Bea. Much obliged. Cash. Simple. Easy. Okay. Next case. So, was ist da? Why'd she leave? Ah, das ist... Okay, der andere ist mir einfach in den Weg gekommen. hä? Das ist jetzt eben das. Ein bisschen Hilfe. Go on, Petey. Go cry to the teacher. Tell them I was nasty to you. Shut up, Gary. You're such a jerk, man. Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting. I'm really upset. Actually, I think I'm gonna go cry. Then I'd be just like you. Cry, little girl. Oh, look out. Here comes Jimmy. Just knock it off, Gary. You're out of line. Oh, I'm sorry. I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm. Silly me. Shut up, man. You're boring. Boring? I'm boring. You're none too interesting yourself, friend. Look, I'm sorry, both of you. I apologize, okay? I just get a little overexcited. Forgive me. Forget it. It's cool. Anyway, I've got a good idea for some fun. Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate. That homeless guy. Come on. You coming, little Petey? Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss if that's what you want. Shut up. Then come on. Was ein Penner geht quälen? Was soll jetzt der Scheiß? This is gonna be fun. Harassing some old homeless guy is fun? It is. And you should be grateful you're not the victim. I guess. Hey, Jimmy, tell me about this guy. Does he Sorry. like to go in his own pants? Jetzt habe ich gehofft, dass er läuft voraus. Ah, okay. Listen, man, we don't gotta do this. Da kommen uns bestimmt die Greaser in den Weg. Okay. Kann man da Don't push me. durch? Schon, hä? Jawohl. Where is this dirty old perv? You know, you're not very nice, Gary. And you're a loser, Petey. One of life's unfortunates. Get out of here, you little scum! So I guess the rumors are true, Jimmy. Your dad does live on campus. You jerk! Ow! Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here. Just get out of here, kid. Why should I? Because otherwise I'll kill you. What's your problem? That's a long story. You got any liquor? No, I'm 15. Well, what about drugs? No! Then why shouldn't I kill you? All right then, tough guy, kill me. You know what, kid? I like your style. You got guts. When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you. Yeah? Thanks. But I bet you can't fight. You do me a favor, and I'll show you some real moves. Classified moves. Real special army stuff. Cool. Just get me a part for my radio, and I'll show you what the army taught me. What, like how to get shot by your own side? Exactly. Ja. Alright. Neue Freund. Kampfmoves, immer gut. If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt. Greaser-Gebiet. Why doesn't Lola ever notice me? Ja, die wollen natürlich wieder Stress, hä? Ist ja klar. Lassen wir jetzt mal noch in Ruhe dort, die Jungs. Hm? Ja, da ist einfach so ein Look at this. Radio. Transistor. Subi. Next to Bullworth, I hate preppies. Ja. Ja. Das war ja einfach. Thanks, kid. You're one of the good ones. Learned this one from this crazy guy I served with. Yeah, okay, he was my brother. That's the killer instinct. Now that's enough for now. Get out of here before I go all crazy on you! Don't forget to bring me a transistor when you come back. Aight. I'm good. That's all there is to it. Uppercut freigeschaltet. Ganz geil. Verteidige Bucky. Was haben wir noch? Diese Schlampe. Oh, das klingt ja mal interessant. Ja, gehen wir rechts. Und dann dort vorne links. Und dann. Why am I so attracted? Ooh, that's Hi there. Girls Dorm. Darf ich da rein? Unerlaubtes Betreten. It's a boy! Ah! Ah, it's a boy. I'm so bored. I wish some. Oh. Ja, eben unerlaubt und so, hä? Give it back! Or what? Or, well, just give it back! Are you threatening me, Metal Mouth? No, I just give it back! You can't just steal things from me! Unfortunately for you, my pig ugly friend, that is exactly what I can do. In fact, I can do anything I like in this place. Anything at all. Ciao, Spotty. Give it back! And you should stay out of the girls' dorm, you little perv. Ugh, I see you undressing me with your eyes, sicko. You wish. Please, will you help me? Do I have to? Yes, it's vital. She's stolen my lab notes. Without them, I'm gonna fail chemistry and I'll never get into med school. Now I won't find the cure for cancer. Basically, the future of the whole world rests on those notes. What's in it for me? Well, if you get them back, I'll kiss you. Oh, that's okay. Oh, okay, but if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm. Relax. One set of lab notes coming up. Ja, das ist ja mal ein besseres Argument gewesen. So, wo sind wir da? Mal da oben. So. Ist das ein Äpfel? Das ist wohl auch Health-Ding, ne? Wahrscheinlich. Darn, Greaser! Turnhalle, ja, ich kenne mich immer noch nicht aus da auf dieser Map. Tut mir leid. Ah, rechts. Oder? Oder habe ich jetzt ein Zeichen? Ja, das ist ein bisschen ein Zeichen. Ja. Ja, eben so mit Maps und so und wo durchlaufen, da bin ich aber nicht so der Held. Kann ich da? Ah, da kann man auch noch drüber. Forget stage. A face like this. So, die Turnhalle müsste da vorne rechts sein, ja? Ja. Da. Oh, dort liegt noch das Gummiband. What are you wearing? Ja, Kleider. You won't get away with that. Oh, what the? Oh! Hey, you're not supposed to be there. You are not in your designated area. But is mine. Wow, es sind ein bisschen viel gewesen. Ja, und ich weiss nicht, die zusammenschlagen ist wahrscheinlich auch nicht die gescheiteste Idee. He? Ach herrje, jetzt muss ich nochmal. I'm gonna knock your ass back to last week. I need a plan. How about that? Was versagt? Ja, kann ich denn das jetzt nicht mehr machen? Wie unangenehm. Why more people don't love sci-fi. Say one more thing and I'll mash your face into the curb. Machen wir das? Sorry. Sorry about that. Out! Stop, Gary. Trying to watch this. Ah, swim team. Intellectual stuff. So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes? Does that fuel your filthy little fantasies? Gary, just get out of the way. Oh, Marion, show me your breaststroke again. Or, wait, do you like the boys on the team? Yeah, right, Gary. Which is it, Petey? I see you guys are getting along as usual. I'm just toughening him up. Ow. Turning him into a man or a woman or something. Hey, Jimmy. Hey, Petey. Ah, Pea Stain. Good to see you. Listen, Jimmy, I need a favor. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects. He hasn't come back yet. I think he might be in trouble. Please? Why don't you go yourself? I've got homework. Okay, I'm frightened. And I've got a weak bladder. Oh, I think the bullies might have gotten him. Please, I'll pay. I say do it. It's a good chance to show Russell who's in charge around here. Now run along, Ow! Pea Stain, before you mark the carpet. Yes. We've got to take care of Russell and his boys. Then, after that, take care of all the other cliques. Soon, this school will be ours. I don't want the school. Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it. Now go help that dork. And what are you gonna do? I've got planning to do. Knock it off. Sorry. Stop. Sorry. Was für ein Knallkopf. Ja, jetzt nehmen wir halt die Mission. Bleibt uns wohl nichts anderes übrig gerade im Moment. Ich hoffe, wir könnten die anderen mal noch wiederholen. Bye. Why do I get so nervous around boys? Oh, der ist angeschlagen. Der ist angeschlagen. Come on, Bucky. Fight back. I'm gonna make you. What have we here? I'll get rid. Okay. Weiter geht's. Bucky, you're Wenn ein pathetic. Prügel. Oh, der hat auch einen. Are you hurt? Jetzt habe ich I ihn thought falsch we were a team. We're buddies. Get What's out. the deal? I'll never see a war now. Ah, ich kann es ihm wegnehmen, wie geil. Dumm gelaufen für dich, hä? That's all you got. I thought I was your sidekick. Ja, du bist mein Sidekick. Und jetzt ist die Waffe. Aha. Oh yeah. Moment, weiter geht's. Eng. Having fun? Oh, you like that crane? Ha! It was a tiger. Don't stop! This is great! Come on, bark bag. I can take it. Ja, My am love Arsch. of fighting boys can't be. Damn it, kids! Keep it down! Uah. Nice to know there's a violent, crazy old man on campus. Thanks, Jimmy. That's great. Here, take this. Ja. Done and done right. Ganz geil. Und jetzt geht er. Okay, aber das wär's bei dieser Folge. Please, just like for a second. Die Rothaarige. Yeah. Also, wir checken es aus. Nächste Folge. Bis dann, haut rein. Ciao, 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 ciao.